Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani mwa tsatanetsatane ndipo muli ndine Madzulo majawa koma poyamba nayi mitu yake. Bwalo la milandu ku Lilongwe lapeza apolisi asanu ndi mmodzi olakwa pa mlandu kupha abule alule. Nyumba ya malamulo yatsiriza zokambirana zake itavomereza mabiro atatu okhuza mabwalo a milandu lachisanu. Nkhani zina, bungwe la National Planning Commission lati mchitidwe omangodalira zolandira okubwenzeretsa mbuyo chitukuko cha dziko lino. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Asanu ndi mmodzi olakwa pa mlandu kupha abule alule mchaka cha 2019. Bwaloli lapezanso apolisi ena anayi osalakwa pa mlandu. Alule adaphedwa mchitokosi cha apolisi pomwe ankayankha mlandu osowetsa mwana wina wa khungu la chialubino wa mboma la Dedza. Rebecca Chinjeka walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Blenda Kayo. Koti lapeza osalakwa aivalista mvula chisali kamba ka mlandu kupha Blair komanso kuzengereza pa mlandu uwu. Amvula apezeka olakwa pamodzi ndi Stephen Mashonga, awali Joshua Mashonga komanso achifundo chiwambo. Pogamula mlandu oweruza mlandu achifundo kachali anati khoti litaunguza lapeza kuti anthu asanu ndi mmodziwa omwe nkuphatikizaponso Apolo Chipoli, Aiklam Malata, a Richard Kawale, a Innocent Luanda, a Maxwell Mbuzi, a Abel Maseya kuti ndokhudzidwa pa mlandu kuti adapha alule. Yemwe amayimira boma a dziko ndi anthu malunda ati ndiokondwa ndi chigamulochi. Choncho bwalo lalikulu Dr. Just Study amanga apolisi asanu ndi mmodzi 6 amene mmodzi mwa iwo ndi Apolo Chipoli amene nthawiyo anali mkulu woyang'anira zakafukufuku ku polisi gawo. Ndipo yemwe amayimira mlandu anthu olakwawa Aluano Mawantwa adapitiriza kuamenyera ufulu anthu omwe apezeka olakwawa. Ndi kukhutisi ndi kukaika kwenendi zimene khoti yanena muchizungu kuti I respect the court's judgment. Khoti liyembekezereka kuti zapereke chigamulo pa mlanduwu pa 8 January chaka chamawa. Nyumba ya malamulo lero yavomereza mabiro atatu akubwalo la milandu omwe akufuna kukweza ntchito za mabwalo mdziko muno. Mabirowa athandizanso kuti mabwalo azichita zinthu zawo poyera komanso kuti madandaulo a anthu okhuza majaji azidutsa koyenera. Kathe Maulidi ali ndi ripoti. Malamulowa malinga ndi nduna yona zachilungamo komanso malamulo atayita simvalo athandiza kukozanso ntchito za kumabwalo a milandu. Palamulo lomwe limafunika aphungu asinthe mbali ina ya malamulo a dziko lino, constitution, aphungu anachita kuvota. Apa aphungu onse omwe anali mnyumbayi pa nthawiyo okwana 161 anavotera kuti malamulo asinthidwe. Palamulo limeneli nthambi yomwe imaunikira za madandaulo okhudza oweruza milandu kumabwalo a milandu monjezeredwa anthu ena monga oweruza milandu ena, a solicitor general, mphunzitsi ophunzitsa za malamulo ku sukulu yozindikiridwa ndi boma, komanso a Malawi ena awiri omwe amafunira dziko lawo zabwino komanso okhulupirika pa zochitika. Mu bilu ina yomwe ikutchedwa kuti Judicial Service Administration Bill ithandizira kuti pakhazikitsidwenso nthambi ina yapadera yoyima pa yokha yomwe idziunikira madandaulo omwe anthu amakhala nawo okhudza oweruza milandu. Izi malinga ndi amvalo zithandiza kuti madando ambiri adzimvedwa moyenerera komanso mwansanga. Kuonjezera apo mothandizana ndi malamulo a dziko lino, biluyi ithandiziranso kuti pakhale kauniuni oyenera pamomwe majaji akugwirira ntchito komanso kuti pakhale ndondomeko zoyenera kuti ogwira ntchito kumabwalo a milandu azitha kuchotsedwa pa ntchito ngati achita zosayenera. Pakadali pano nyumbayi yatsiriza zokambirana zake itakumana kwa sabata zinayi. Mtsogoleri wa zokambirana nyumbayi ya Richard Chimwendo Banda wati zokambiranazi zayenda bwino. Nayonso Kathe Maulidi. Standing order 7 subsection 7 did require that the president should answer questions for 1 hour 30 minutes. Achimwendo Banda ati zokambirana nyumba ya malamulo zayenda bwino kwambiri chifukwa aphungu akwanitsa kukambirana nkhani zofunikira kwa Malawi. Iwo ati mwazina aphungu akwanitsa kukambirana mabilu
ndipo mabilu ena ofunikira kwambiri omwe adali m'nyumbayi lachisanu ndi mabilu okhudza kukonzanso ntchito za kumabwalo a milandu. Koma Chimwendo Banda adati ndokhumudwa ndi aphungu ena mbali ya boma omwe akuti akumafuna kulankhula pa china chilichonse ndipo akakanidwa kutero akumapita kunja ndi uthenga olakwika kuti akukanizidwa kulankhula m'nyumba ya malamulo. Pali anthu ena amaona ngati kuti iwo akati asayankhule ndiye kuti anthu ena sanayankhule. Chitsanzo chachikulu kwambiri nchonera kuti nyumba ya Madzulo mtsogoleri otsutsa boma wa chipani cha DPP anayankhula kawiri. Ben Pira DPP anayankhula, ana Malomba DPP anayankhula. Kwa ifeyo tinaona ngati amene ajanda atsogoleriso ku DPP ndipo akuyimirira anthu ena so ku DPP. Mwachidule palibe wina anganene kuti achakwera kana mafunso a DPP. Polankhulaponso atamaliza zokambira nazi mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma a George Chaponda ati ndokhumudwa kuti mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera atafika m'nyumbayi adakanika kuyankha funso lokhudza mavuto a njala. Panali funso lina lokhuza njala izo sanapase danga loti ayankhe chifukwa sanapase nthawi a parliament. Choncho imene kuno kuti sizinali bwino chifukwa aliyense akudziwa kuti ilipo njala mdziko muno. Nyumba ya malamulo idayamba zokambirana zake pa 25 Novemba ndipo yatsiriza zokambirana nazi pa 20 Disemba chaka cha 2024. Bungwe la Water for People lakhazikitsa thumba la ndalama zokwana pafupifupi 5.5 billion kwacha kuti zithandizire ntchito za ukhondo mdziko muno. Mkulu wa bungweli Aulemu Chiluzi wati mothandizidwa ndi dziko la Britain ntchitoyi ifikira Malawi ndi madzi komanso zipangizo za ukhondo. Achiluzi akufotokoza zambiri kwa Brenda Kayo. Kuti system imene inachitika kuchikwawa kumbavi imayuza gravity kuti madzi aziyenda azikapasira anthu kuyuza matapu. System ndiye kuli kwambiri mapanga save anthu 22,000. Kuti system imeneyo ikhale effective kuti iziyenda bwino kwa zaka 10-20 zikubwerazo pofuna kuti tizitha mwina kulipira kandalama pang'ono tikalipira kandalama pang'ono tizigula zinthu kumaona tikupanga maintain. Ndi project iyi ikufuna kuti system ngati zimenezo mwina tigwirizane ndi a Southern Regional Water Board kuti mene mukuona system ngati iyi ikhoza kuitenga kuti muitenge muzitha kuipanga manage kuti lero ena msiyani yayi kuyenda bwino transition yabwino ndi ma water users association achakugwira limodzi kwa system ija ikumanga manage professional tondauza kuti paliso anthu ena ake ozowa za accounting, pali anthu ena ake ozowa za maintenance, pali anthu ena ake amene akuziwa kuti titha kugulitsa madzi wapasa anthu ena. Mawu ake nduna ya zamadzi ndi ukhondo a Bidamia yayamikira bungweli ponena kuti izi zikulingana ndi maloto a dziko lino onetsetsa kuti anthu akukhala ndi madzi a ukhondo. Tikuthokoza mapartners athu a FCDO kuti atithandiza ndi 2.5 million pounds kuti tipange strengthen ma systems athu tithandize anthu ndi madzi a ukhondo ndi sanitation services. Muno maonera lero tikugwirizana ndi ma district commissioners athu ndi mafumu athu abwera kuchokera ku Lumpi Kwawa kuti asakhale nafe lero chifukwa Water for People amene akuyendetsa program imeneyi tikuonetsetsa kuti anthu azikhala ndi matoilet abwino, madzi abwino. Bungwe la National Planning Commission lati mchitidwe omangodalira zolandira ubwenzeresa mbuyo chitukuko cha dziko lino. Bungweli layankhula izi ku Mzuzu pomwe limakumana ndi atsogoleri a zipembedzo komwe amapemphera kuti athandize kuthetsa mchitidwewu. Feston Malekezo ali ndi ripoti ili. Mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la National Planning Commission a Jennifer Njueni anati ya Malawi asamangodalira kuthandizidwa koma okha azikhazikitsa ntchito zimene zingawabweretsere chuma makomo mwawo. Iwo anati anaganizira zoyika pamodzi azipembedzo ndi kugawana nawo za kufunikira kusintha maganizidwe pakagwiridwe ka ntchito poganizira kuti iwowa akapisa uthengawo kwa Malawi awakhulupirira mosavuta. Tikapanda kuzindikira kuti tili ndi kuthekera mwa ife tomwe
koma zitengera kuti tikhale anthu olimbikira pogwira ntchito, anthu olikonda dziko lathu, komanso anthu ochita zinthu mwa ndondomeko mmene zikuyenera kuyendera. Mawu ake mlembi wamkulu ku Synod ya Livingstonia Mbusa William Tembo anati nkhalidwe omangodalira zolandira ndi umene walowesa pansi chitukuko cha dziko la Malawi. Zolandira zapangisa anthu ambiri kuti agone tulo, azidikirira kuti wina wake abwere azandipasa china chake. In the process anthu sakugwira ntchito ambiri amene akudikira kuti wina wake azandipasa. Mawu ake mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za chipembedzo Mbusa Brian Kamwendo anati azitumiki a Mulungu akuyenera kuphunzitsa anthu kugwira ntchito komanso kulimbikira osamangodalira zolandira. Iwo anati nkosavuta kuti awakhulupirire popeza kuti anthu 98 mwa 100 aliwonse mdziko muno ali ndi tchalichi chimene amapemphererako. Kulira kwa mtima wathu nkwakuti pamene atenga uthenga umenewu akalimbikitsanso iwo amene amawatsogolera m'mipingo yosiyanasiyana muzipembedzo zosiyanasiyana kuti uthenga uwu umene president akutipatsa ukutukuka kwa Malawi pamene akupitirira kutsogolera dziko lino fika chaka cha 2030 ukhale ogwirika komanso okhazikika pakati pa anthu. Mwazina atsogoleri a mipingowa analongosoleredwa amene dziko lino likuchitira pokwanitsa masomphenya ake a gawo loyamba lofika 2030 komanso zakufunikira kosintha kaganizidwe pakachitidwe ka zinthu. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA lati ndikofunikira kugwirana manja pofuna kuthesa milandu ya ukambirembere ogwiritsa ntchito mafoni ndi makompyuta cyber crimes pa Chingerezi. Mkulu wa bodi ya bungwe la Stella Chuti wanena izi pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre pomwe amatsekera mwezi ozindikiritsa anthu za mmene angazitetezere kwa akambirembere ofuna kuba pogwiritsa ntchito lamya kapena kompyuta. Gift Sitima ali ndi zambiri mu ripoti ili limene wawerenga Sam Banda Junior. Kuyambira mchaka cha 2004 mwezi wozindikiritsa anthu za mmene angazitetezere ku cyber crime mu Chingerezi udakhazikitsidwa ndi cholinga choteteza anthu komanso kuwaphunzitsa njira zoyenerera. Achuti anati bungwe lawo lili ndi chidwi chofuna kuchepesa milandu ya cyber crime mdziko muno. Kwapezeka kuti yapaka biru limene itapita ku parliament on cyber crimes komanso ngati bungwe yapanga masession oyankhula ndi anthu madera osiyanasiyana za ku maskulu, secondary, primary, apolisi, Malawi Defense Force, prison, business, trading center kwa anthu kwambiri zimene timafotokozera zimene zimachitika ndondomeko za cyber, njira zimene anthu amagwiritsa ntchito kuwabera anthu komanso zimene anthu angadzitetezere. Mmodzi wa akuluakulu ku kampani ya Airtel Malawi Anora Chavula Chirwa anati ntchito yozindikiritsa anthu za cyber crime ndiyofunika kwambiri chifukwa imateteza makasitomala. Gawo la malamulo lokhuza ukambirembere ofuna kuba pogwiritsa ntchito lamya kapena kuti the Electronic Transaction and Cyber Security Act of 2016 linayika milanduyi kukhala milandu ya upandu. Nkhani zathu ndi zomwezi kumatisiyana na inso mitu yake. Bwalo la milandu ku Lilongwe lapeza apolisi 6 olakwa pa mlandu ku Phable ya Lule. Nyumba ya malamulo yatsiriza zokambirana zake itavomereza mabilo 3 okhudza mabwalo a milandu. Mu nkhani zina, bungwe la National Planning Commission lati ntchitidwe omangodalira zolandira ubwenzeresa mbuyo chitukuko cha dziko lino. Munali ndine Matilda Majawa ndikufunira usiku wabwino.